Partido di Pueblo Arubano avp yama un reunion extraordinario ayera nochi na cas di partido pa topa cu su delegadonan den un reunion di conseho di partido. Meta di e reunion tabata pa duna tur informacion ultimo riba mesa riba desaroyonan rond di e impasse cu Hulanda, firmamento di presupuesto y menasa riba gobernador di parti di Hulanda. Un cantidad di delegadonan di e partido politico mas grandi di nos isla a topa y a duna e mandato pa atende cu e asunto cu e diligencia necesario. E bèrdat ta ku hopi hende no tabata komprondé moveshon di avp na un promé instante pasobra tabata karesé di informashon. E partido ta rekonosé esei, pero ta habrí awor pa splika pueblo tur kos. Seis luna largo, koleganan di Finansas i Minister President, asistí naturalmente pa gabinete kompleto, tabata hiba kombersashonnan, tabata deliberá ku gobièrnu di Hulanda i naturalmente sierto momento ora a intensivá nèt promé e siman kompleto, promé ku e akshonnan ku a tuma lugá siman pasá, por a mira ku no tabata tin e intenshon di gobièrnu di Hulanda, tampoko na e momentonan ei di gabinete di gobernador, ku na e momentonan ei ya kaba tabatin presupuesto di pais Aruba, ku por sierto a wòrdu aprobá, a kana tur su kaminda ku diestres asiento den parlamento. Un aprobashon absoluto ta wòrdu duná pa e pueblo aki, kaminda ku boso a kana kas pa kas, bishitando kada un kas akinan na Aruba pa por haña sosten aki, a mustra ku ta kohe presupuesto i ta bai sekuestrá esaki for di komunidat di Aruba. Mester menshoná ku dor di no ratifiká e presupuesto di gobièrnu, finansieramente Hulanda hinka nos pais den un situashon delikado, di kual vários debe no ta pagá. Huntu ku bosonan nos a disidí kua ta e liña den e próksimo kuatro añanan. Esei nos ta kumpliendo a pie de la letra. Ku nos tin ku baha gasto? Sigur nos tin ku baha gasto. E aña aki nos a kòrta den presupuesto di pais Aruba shen miyon florin. Si nos tin ku subi gasto, si nos tin ku subi entrada, nos lo hasié konhunto ku e pueblo, konhunto ku nos partnernan sosial. Pero no por ta asina ku Hulanda ta bin bisa, Awe bo tin ku kita 2000 persona, mañan bo no por invertí den enseñansa pasobra ami ta haya komo Hulanda bo tin ku pone e plaka aki pa paga debe, mi ta haya komo Hulanda bo no por duna nos grandinan un oumento òf nos handicapnan un oumento, esei ta loke nan kier i nos no ta bai permitié. Pueblo ta esun ku ta disidí. Tin hende den komunidat ku tin un opinion miksto riba e asuntu aki i ku no nesesariamente tin problema pa CFT establesé su mes aki i kontrolá finansa di gobièrnu. E ministro saliente di finansa sinembargo ta aklariá ku CFT no kier djis kontrolá sifras, sino nan kier disidí tambe. CFT no ke analisá e presupuesto. CFT ke imponé medida riba e pueblo Arubano sin ku nos tin algu di bisa riba dje. I esei ta e esensia di e diskushon. Nos no tin ningun problema pa demostrá na ken ku ta kiko ta e maneho ku nos ta wòrdu nos ta hiba riba e sifranan ku nos ta nos ta manehá. Nos ta nos tin IMF, nos tin Standard and Poor's, nos tin Fitch, nos tin ken ku ta por bin i wak e sifranan di nos pais, pero ningun, ningun, ningun partido di afó i sigur no e gobièrnu hulandes por disidí Ki maneho ta wòrdu hibá riba e pais aki? Esei ta un kompromiso ku nos tin ku e pueblo arubano, e úniko ku por disidí riba e pais aki kiko ta e maneho ku ta wòrdu hibá ta boso, e pueblo arubano i e miembronan di e Parlamento di Aruba ku a wòrdu poní dor di e pueblo arubano, nan ta e únikonan ku por bisa e gobièrnu aki, tende, E maneho ku bos ta hibando einan, nos no ta di akuerdo kuné. Nos kier pa boso hiba un otro maneho. Esei ta demokrasia, esei ta e status aparte ku nos grandinan a lucha p'e. Pa e lider máksimo di e partido e diskushon a konosé vários nivel. Un di e últimonan tabata ku gobernador, ku a nenga di firma e presupuesto i despues a duna su palabra na minister presidente ku djaluna e ta firm'é. Pero obviamente e no por a cumpli, pasobra a bin ordo di Hulanda cu si e firma, nan lo persiguié. Hamas mi por a pensa cu situacion por a yega asina leu den un desesperacion of falta di comunicacion of deferencianan di opinion. Entre ministernan di Reino, ken por a pensa ku nan lo pone den kabes di nos gobernador i lo mi ke sa ta ken por a bis'é, si ta un minister, ta un minister president òf ta un dignitario, pero bisá el a wòrdu bisá, el a wòrdu notifiká, el a wòrdu menasá ku si e firma e presupuesto di pais Aruba, artíkulo 25 di Reglamento di Gobernador lo wòrdu apliká kontra dje. Pueblo di Aruba, hamas, hamas nos lo permití esaki! Por lo menos un di resolucionnan ta pa Mike Eman sali pa Hulanda pronto pa atende impasse aki y si mester e bay Nacionnan Uni tambe. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 5. Y tene cuenta cu anochi pa 9 or, pues despues di noticia anochi, Prome Minister Mike Eman lo tin un discurso nacional y mesora su tras lo tin un edicion special di Mesa Rondo den cual nos lo analisa e discurso. Invitado na reunion lo ta Richard Arends y Mito Cruz. Nos ta invita televidentenan pa ta pendiente pa e discurso y e programa. Tene cuenta cu e sorteo diario lo pasa algun minuut prome cu 9 or anochi.